Moni Amalawi. Uthenga wanga lero ndi chenjezo lopita kwa olemekezeka a Richard Chimwendo Banda, yemwe ndi mlembi wamkulu wa chipani cha Malawi Congress Party komanso nduna ya maboma ang'ono. Lero ndi pa 3 Julayi 2025. Chadzitsa dzaye kuti njovu ichoke nyanga nchakuti anthu ambiri mu chipani cha Malawi Congress Party makamaka amaudindo akudandaula a Richard Chimwendo Banda chifukwa cha khalidwe lomwe aonetsa pakatipa. Kuyambira mu nthawi imene timapita ku zisankho za ma primaries chipulula, olemekezeka a Richard Chimwendo Banda adana pafupifupi ndi wina aliyense amene sanagwirizane ndi maganizo awo. Komanso zaonetsa kuti pambuyo pa zisankho zija za convention, iwowa atasankhidwa kukhala secretary general, mlembi wamkulu wa chipani cha Congress Party adadana ndi wina aliyense amene amapanga sapoti omwe amapikisana nawo pa mpando iwowa. Iyi ndi nkhani yomvetsa chisoni, yokhumudwitsa. Ambiri ku chipaniko akuti izi si zimene amayembekezera kuti a Richard Chimwendo Banda angaonetse mtima ndi khalidwe losalongosoka lotere. Ambiri akudandaula kuti nchifukwa chani secretary general wa chipani akusunga mangawa azisankho zomwe zinadutsa kale. Ndi chifukwa chani secretary general amesetsa kuti ayimitse anthu ena m'maudindo awo chifukwa asemphana nawo kaganizidwe, komanso chifukwa enawo akupanga sapoti munthu wakuti. Akunena kuti a Richard Chimwendo Banda sadaonetse khalidwe la umunthu limene ambiri ankayembekezera. Ndipo anthu ochuluka mu chipani cha Malawi Congress Party komanso kuphatikizanso mafumu andiloza ine dzala, sungani moyoni. Ndi chifukwa chani andiloza ine dzala? Ndidali ine munthu oyambirira kuyamba kuchemerera a Richard Chimwendo Banda kuti apite pa mpando wa secretary general mu chaka cha 2022. Ndidali ineyo. Ndipo ambiri adandimbira mafoni, ma delegate kuchokera maboma osiyanasiyana kundifunsa ubwino umene uli ndi a Richard Chimwendo Banda. Ndinkafotokozera kwapanga convince, mafumu ankandifunsa ndimafotokozera, ndipo ndinafikira poti anthu ambiri ndinapanga convince. Ndifuna ndikuwuzeni ichi a Richard Chimwendo Banda, ine ndi munthu mmodzi mwa anthu amene ndimakukondani mu dziko lino la Malawi. Ndipo ntchito imene ndinagwira ineyo mseli inuyo simuidziwa, Mulungu yekha ndi amene akhoza kuti ndichitira umboni. Ndinagwira ntchito yayikulu kwambiri. Mudziwe kuti ine ndi channel ku chipani cha Congress Party, ine ndi channel ndimafikiridwa ndi anthu osiyanasiyana. Ndipo pa chigawo chapakati ku mtundu wanga mu dziko lino la Malawi kuchichewa ndine channel ndimafikiridwa ndi mafumu osiyanasiyana kundifotokozera nkhawa zawo. Ndi chifukwa chake ine ndimabwera nkulankhula. Sindiyankhula ngani zongopeka zofuna ndimudetse munthu ayi. Kotero kuti lero ineyo munthu amene ndidayamba kutulutsa dzina lanu pa mtetete, komanso kumayankhulana ndi mafumu pa mafoni, kumayankhulana ndi ma delegate pa mafoni kumandifunsa za ubwino wa inu, lero ine ndili ndi manyazi. Chino chomvetsa chisoni, mudandisandutseni kukhala ndani wanu. Zimandikhudza kwambiri and zimandiliza kwambiri. Mulungu yekha ndi wamkulu. Mulungu yekha ndi wamkulu. Chifukwa chakuti anthu mumadziwa kupanga chipongwe munthu amene akukondani, munthu amene ukukwezani. Ndifuna ndinene kuti anthu ena mukhoza maganiza kuti ndalama zanga ndi zimene zidandiyika ine pa mpando, kapena mankhwala ndamene adandiyika ine pa mpando, kaya kutchuka nkumene kunandiyika pa mpando. Ayi, siziyenda choncho ayi. Ayi, siziyenda choncho ayi. Mulungu ndi amene anakuthandizirani
kukusankhani kuti mukakhale pa mpando mene lero mukuyang'anira anthu ambiri kapena anthu ochepa. Ndiye amakhala Mulungu yemweyo amene amatuma munthu mmodzi, sakhala anthu ambiri ayi. Chimenechi musamayiwale. Sakhala anthu ambiri, amakhala munthu mmodzi. Munthu mmodzi uja amadzayankhula mawu amene Mulungu wamuuza kuti akatsakule maso anthu ena, kuti akambenso kuona monga mmene Mulungu akuonera. Kotero kuti chikhalidwe chimene inu tidachiona muli director wa Chinyamata, chikhalidwe chimenecho adachiona ndi Mulungu. Chikhalidwe chimenecho Mulungu adadzera mwa ine kuti nchibweretse poyera nchiulule ndauze wanthu. Ndimene Mulungu ntchito zake amagwirira. Si mankhwala amene mungagwiritse ntchito, si ndalama zanu zomwe mungagwiritse ntchito, si kutchuka kwanu kumene mungagwiritse ntchito, ndi Mulungu. Kotero mumenera kusamala ndi kulemekeza madalitso amene Mulungu adakupatsani. Koma madalitso anu kuti akakufikireni anadzera kwa anthu ena amene akupangani support. Ndikunena kuti zimayamba ndi munthu mmodzi ndipo anthu ambiri amakazilandira. Ndi mmene zidachitikira za inuyo. Musaone ngati ine ndinagwira ntchito yophweka. Ayi. Lero ndine mphemvu njera kuntiko. Ndifuna ndikuwuzeni mawu amenewa. Koma ndikuchenjezani kunena kuti ndabwerabe ndi chikondi chomwecho kuyankhula pano zimene anthu akuyankhula mselimu. Tsogolo lanu pandali ndilopendekeka kwambiri. Kaya mukonza kukhala ndi khumbo lofuna kudzapikisana nawo pa mpando wa president ku chipani cha Congress Party, muyembekezere kuti simudzaphula kanthu. Mawangawa ndifuna kuti mwagwire lero ndi pa 3 July 2025. Osagwira mawu anga nkwagwiritsa ntchito amagwa. Ndifuna ndikuwuzeni. Ine nda Isaiah Mano Sungani Moyo. Ndifuna ndikuwuzeni mawu amenewa. Mukonze zofoka zanu, mubwerere mbuyo, muyanjane ndi wina aliyense amene mudamutenga ngati ndani wanu. Chifukwa inuyo ndi kholo, inuyo ndi mayi ku chipani. Mayi amalera mwana wina aliyense, olarakhala olumala, olarakhala omisala, olarakhala openga, otani. Oyankhula ngati mene ndimayankhuliramu. Mwanayo ungwanu. Samalirani wina aliyense amene ali ku chipani cha Congress Party. Na amene ali mu chipani cha Congress Party amene yongwanu. Musapange treat anthu ena ngati ali kunja kwa chipani cha Congress Party. Ena ngakhala tata ayankhuleza negative. Ena ngakhala tata akudzudzuleni. Ena ngakhala tata adzudzula mtsogoleri wa dziko. Koma ngati ali ku chipani cha Congress Party amene wonganu, achengeteni mwakonde, musasungire mangawa. Zadetsa nkhawa kwambiri kuti mwasunga mangawa kwasungira anthu ena. Kwayimitsa maudindo. Ine mudandiuza live pa phone kunduza kuti sindingakuthandize. Mudandiuza live kunoti sindingakuthandize iweyo. Mtima wanji mudandionetsera ine. Koma ine ndikupitizabe kukuonetserani chikondi, nchifake ndikudzudzulani, nchifake ndikukunikirani kuti kuseliku anthu akamba za inu. Ndipo ngati zisankho zidakakhala ngati ni mawa zoti achotse inuyo pa mpando wa Secretary General, mudakachotsedwa. Ndiye muyembekezere kuti uSecretary General kutsogolo kuno simungadzautengenso. Kaya mpando wa president umene mungakhumbe kutsogolo kuno simungadzautengenso kutengerana ndi khalidwe lanu imene panopa lilili ndi imene mwafikira panopa. Koma ndikuti konzera ntuni. Ine ndi mtumiki. Ndimamuziratu munthu tembenuka mtima, ulape, uyanjane ndi anthu. Nkhani yomaliza ndi amafumu. Mafumu andinyogodola ine. Ndikuwuzeni ineyo panopa ndangokhala ngati munthu wopanda nzeru. Chifukwa ndikuti ndidapanga kampeni ngakhale ku mafumu. Ndakunena kuti waona munthu wako uja amene unkatiuza ali ndi khalidwe labwino akulephera kuti atikweze kuti tikhale pa mipando. Ena kuti adakwezedwa mu nthawi ya Angwazi, ena mu nthawi ya Bakili Muluzi, ena mu nthawi ya DPP. Akunena kuti nthawi imene mafumu athu adapindula kwambiri, andi ndikambe ku nkhani achichewa, mafumu achichewa. Akunena nthawi imene adapindula kwambiri ndi nthawi imene maulamuliro ena amalamulira. Osati inu ayi. Ndifuna ndikuwuzeni mawu amene wawa.
ineyo ndimalankhula chimene chikulankhulidwa. Nthawi imene adanjoya mafumu ndi nthawi imene amalamuliridwa ndi anthu a mitundu ina, osati nthawi ino ayi. Ndipo akuti inu akufikitsirani mapempho ochuluka kuti mukweze mafumu. Zonse zija kunkhalira nkukhala chete zakumudwitsa mafumu ochuluka Malawi yonse. Ndikuyankhulani izi mukapanda kusintha ndi kukonza zinthu zina msanga zivuta. Funso lina limene anandifunsa kunena kuti kodi ife atituma bwanji mafumu kuti tikapange support Dr. Lazarus Makafe chakwera pa kampeni chonsecho akulephera kuti kweza maudindo. Sadziwa kuti ntchito ya ufumu ndi yovuta. Zikoma kwambiri. Ndalekezera pamenepo mukonze alichali chimwendo banda. Zikoma.